Сосрыкъуэ нартхэм я щхьэр къыфӏэхуауэ къызэхинэщ, шу закъуэр щауэгъу зыхуищӏын и мураду къежьэри, зыдыхьэж пщӏантӏэр зригъэцӏыхуащ, кӏэлъыплъащ. Зи къалэныр зыгъэзащӏэу зауэм къикӏыжа нарт ябгэм и шым увыӏэпӏэ иритри, езыр унэм щӏыхьэжащ. Тэлай дэкӏа нэужь, Сосрыкъуэ сыщауэгъу лъыхъуэщ, жиӏэри шур зыщӏыхьэжа унэм еблэгъащ. Мырэ Щэбэтын и щӏапӏэщ, ди гуапэщ, къеблагъэ, езыри къэсыжынщ, жаӏэурэ къыщыгуфӏыкӏыу Сосрыкъуэ ирагъэблэгъащ. Арщхьэкӏэ зауэлӏ щӏэкӏуар илъагъуртэкъым. Ефэ-ешхэр зэхаублауэ здэщысым, унэм и гуащэр зэрылъэщыджэм гу лъызымыта Сосрыкъуэ ныбэм илъ сабийм и гъы макъ зэхихащ. Зэрызэхихыу, къэуӏэбжьауэ Сосрыкъуэ къэкӏуэжри, нарт хасэ ищӏащ. Фызым щӏалэ къилъхум кӏуэдыпӏэ къыхуэгъуэтын хуейщ, арыншамэ абы мыгъуагъэ куэд дэ къытхилъхьэнщ. Нартхэ я щхьэлъащӏэуэсым сабийр къедгъэдыгъунщ, пхъуантэм дэтлъхьэнщи, къуэжь дыджым дэддзэнщ. Бзылъхугъэу къыщӏэкӏым дэрбзэру диӏэнщ, жиӏащ Сосрыкъуэ. А унафэм тету Щхьэлъащӏэуэс Щэбэтынхэ ягъэкӏуащ. Зэрыкӏуэрэ жэщибл-махуибл щыхъум, къуэ къызэрилъхуамкӏэ нартхэм хъыбар къаригъэщӏащ. Сосрыкъуэ шухэр игъакӏуэри, Щхьэлъащӏэуэс къидыгъуа сабийр къахьащ. Зэрызэгурыӏуам хуэдэу пхъуантэм далъхьэри, къуэ дыджым дадзащ. Жэщым уэшхышхуэ къешхри, псыдзэм пхъуантэр ныджэм къытрихьащ. Ныджэм телъ пхъуантэр къазгъэхъу фызыжьым къигъуэтри, и лӏыр здигъэӏэпыкъуурэ унэм къахьащ. Къызэтрахмэ, щӏалэ дыгъэ, сабий хужыпӏэнкӏэ пӏащэӏуэу къыдэкӏащ. Лӏымрэ фызымрэ сабийр я гуапэу тэлайкӏэ япӏащ. Нартхэ я деж щхьэлъащӏэуэсыр нэсыжри, Щэбэтын и унэ гуащэр ежьауэ сабийм мэлъыхъуэ, фыкъищӏэмэ, щӏы фӏыцӏэр ӏэгукӏэ фигъэгъэзэнщ, езыри цӏыхубз пэмыщӏщ, фи биижьхэр хэзыгъэщӏа шу закъуэ ябгэр аращ, яжриӏащ. Нартыжьхэр гузэващ, гузэсащ. Сосрыкъуи яхэсу хасэ ящӏри, Бэдинокъуэ дунейм къытехьэ хъужыкъуэм гъэкӏуэда зэрыхъунум егупсысащ. Арщхьэкӏэ зыри къамыгупсысыфу зэбгрыкӏыжащ. Щэбэтын и гуащэр Бэдинокъуэ лъыхъуэм лъыхъуурэ, къазыхъуэм хуэзэу ӏуэхур къыщриӏуэтылӏэм, къазхэр зэщӏэлъэтащ. Бэдинокъуэ и анэм абы гу лъитэри къазыхъуэм зришэкӏащ. Итӏанэ къазыхъуэ фызми къыжриӏащ Бэдинокъуэ пхъуантэм дэлъу къызэригъуэтар. Унэм ишэри, сабийр и анэм къритыжащ. Къазыхъуэ фызри абы и щхьэгъусэри и гъусэу Бэдинокъуэ къишэжри, анэр къэкӏуэжащ. Ауэ и къуэр къызэригъуэтыжар зыми иримыгъащӏэу щӏыунэм щипӏащ. Зригъэпӏар пхъуантэм дэлъу къэзыгъуэта фызыжьымрэ лӏыжьымрэт. Бэдинокъуэ и гъусэу япӏащ зыш, хьэ самритӏ, бгъитӏ. Илъэсий и ныбжь нэсыху и анэм и быдзышэ ефащ, зэрапӏар Бланэлщ.